89.5 FM. A sua tarde fica mais legal ouvindo a Rádio Voz. Boa tarde. Olá, boa tarde. Lokraik di'ak maluk ouvintes Rádio Voz ne'ebé namkari territóriu Timor laran tomak. Shalom, imi di'ak ka lae? Ha'u espera katak hotu-hotu sempre, sempre di'ak. Ya, ita fila fali iha programasaun Lokraik ne'e nian, atau kultu transmisaun direta husi Rádio Voz. I maluk sira ne'ebé mak agora daudaun karik halo atividade, balun enjoy hela hamutuk ho família iha uma. Ami konvida imi hotu hodi mai partisipa programasaun Lokraik ne'e nian. Ya, mai ita adora Maromak hamutuk, ita hahi'i Na'i Maromak. Fó ita-nia tempu balun, ya, minutu balun, hodi hahi'i Maromak. Ya, ba maluk sira ne'ebé mak karik rona rádiu, imi hakarak asiste programasaun ida-ne'e bele tama iha Facebook, iha Rádio Voz ninian, Rádio Voz 89.5, ne'e imi bele asiste iha ne'ebá tanba live, imi bele nonton, oke? Entaun maluk ouvinte sira hotu, mai ita hahi'i Maromak dehan ha'u hakarak besik, besik ó-nia ain. Só besik Maromak maka ita bele sente hakmatek, ita bele sente pás, ita bele sente dame. Ha'u hakarak besik, besik ó-nia ain. Ba Ita sei bá loke ita-nia Bíblia iha João kapítulu 14, versíkulu 6 no mós 7. João, Yohanes pasal 14 ayat 6 dan 7. Kata Yesus kepadanya, "Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui Aku. Sekiranya kamu mengenal Aku, pasti kamu juga mengenal Bapa-Ku. Sekarang ini kamu mengenal Dia dan kamu telah melihat Dia." Oke. Jesus mak dalan, lia-loos no moris, la iha ida bá to'o Aman se la liuhusi Na'i Jesus. Ya, mai ita halo orasaun, ita entrega ita-nia moris tomak ba Na'i Maromak. Ita halo orasaun. Señór, ami-nia Maromak iha lalehan, ami hahi'i, ami adora, fó onra, glória no gaba Ita-Boot. Ita-Boot mak ami-nia Maromak, Maromak ida ne'ebé poderozu, Maromak ida ne'ebé tremendo. La iha rai no iha lalehan selain Ita-Boot. Ami hahi'i, ami adora, nafatin ba nafatin. Obrigadu Aman, ami agradese semana ida ne'e mai ami, ami bele atividade, ami bele halo servisu, bá eskola, halo buat hotu-hotu, Señór Jesus. Mezmu ami hasoru situasaun oioin Maromak, mas ami agradese Ita-Boot, tanba Ita-Boot hamutuk ho ami, Ita-Boot kuidadu ami, Ita-Boot proteje ami, i ami bele sai, tama, hamriik, la'o, tuur, toba, buat hotu-hotu. Barak ba bensaun hotu-hotu ne'ebé Ita-Boot fó. Obrigadu barak ba bensaun materiál, espirituál. Ami agradese Ita-Boot. I to'o ohin, Señór, ami bele mai hodi hahi'i, adora Ita-Boot, Señór. Maromak Santu iha lalehan, ami hakarak konsagra Maromak kultu ida-ne'e iha Ita-Boot nia liman. Maromak, Ita-Boot nia oan ne'ebé mak sei fó sai Ita-Boot nia liafuan, sei fahe mensajen ba lokraik ida-ne'e Maromak. Ita-Boot uza nia, Señór Jesus. Liafuan hotu-hotu ne'ebé mak mai, Señór Jesus. Ami hakarak liafuan sira-ne'e hotu bele, ami bele simu, Señór Jesus, ami bele rona no halo tuir iha ami-nia moris, Señór Jesus. Mai bá hanorin ami ida ba ida, Señór Jesus. Ami-nia maluk sira ne'ebé iha uma Maromak, book sira-nia fuan, Señór Jesus. Vizita sira kada ida ba ida. Balun ne'ebé mak asiste hela, balun ne'ebé mak rona hela rádiu, hodi hala'o hela sira-nia servisu, ou halo buat ruma iha lokraik ida-ne'e Maromak. Ita-Boot bá vizita sira kona sira-nia fuan, Señór. Hodi Na'i Jesus Kristu nia naran Maromak. Obrigadu barak, i ami hakarak entrega, Señór Jesus, momentu furak ida-ne'e ba Ita-Boot, hodi Na'i Jesus Kristu, ami-nia Salvadór nia naran. Amen. Amen. Ita sei hananu múzika ida Na'i mak hale'u ha'u, depois ita sei bá rona Maromak nia liafuan. Na'i mak hale'u ha'u. Tempu anin boot mai hadulas ha'u. Nia liafuan iha ha'u-nia moris. Ha'u-nia klamar hakmatek. Na'i mak hale'u ha'u. Tempu anin boot mai hadulas ha'u. Nia liafuan iha ha'u-nia moris. Ha'u-nia klamar hakmatek. Ha'u sei hamriik mezmu la loron boot. Ho ha'u-nia forsa ne'ebé mak Na'i fó, to'o rohan-laek ha'u tomak nian. Iha lokraik ida-ne'e, ha'u hakarak hato'o Kristu nia shalom ba ita-boot sira hotu ne'ebé ke akompaña ita-nia kultu transmisaun direta hosi Rádio Voz, rádiu ne'ebé ke lori bensaun ba ita-nia uma, ba ita-nia família. Ha'u-nia mós kumprimentu boot ba ita-boot ne'ebé ke iha liur, ne'ebé ke akompaña hela liuhusi transmisaun direta Facebook Rádio Voz, ha'u-nia obrigadu barak. Ohin ita hotu hamutuk hodi rona Na'i Maromak nia meditasaun, i ha'u hakarak konvida ita-boot sira hodi halo meditasaun hamutuk ho ha'u iha Lucas kapítulu 5, versíkulu 17, istória kapás tebetebes, ko'alia kona-ba milagre Kristu ninian. Maibé molok hodi ha'u hato'o ida-ne'e, ha'u mós hakarak hato'o kumprimentus ba ouvinte sira hotu hodi keta haluha nafatin ita halo orasaun ba ita-nia Rádio Voz, rádiu ne'ebé ke iha tujuan hodi abensoa ita-nia família, hodi abensoa ita-nia nasaun doben Timor-Leste. Karik ita-boot hakarak hodi koñese liután, ita-boot bele mai iha ne'e hodi hasoru líderes Rádio Voz nian, i sira com certeza laran-luak hodi fó orientasaun, hodi hato'o buat ne'ebé sira sente iha sira-nia fuan laran. Entaun, ami hakarak hato'o ba ita-boot sira shalom. Mai ita loke ita-nia Bíblia iha Lucas kapítulu 5, versíkulu 17. Na'i Maromak nia liafuan kapás tebetebes, i ko'alia hanesan ne'e: Iha loron ida, Jesus hanorin hela iha uma ida. Iha ema husi grupu relijiaun farizeu sira, balu ho mestre relijiaun sira seluk, mai mós hodi rona Jesus nia liafuan. Sira balu mai husi aldeia, balu mai husi provínsia oioin, balu mós mai husi Judeia, i balu mós mosu mai husi sidade Jerusalém. Iha tempu ne'e, Na'i Maromak nia kbiit iha Jesus hodi kura ema moras. Iha momentu ne'e, ema balu hulan mane ain aat ida ne'ebé la'o la di'ak. Nia sira haka'as an hodi lori ema ne'e tama ba uma laran, atu aprezenta hodi lori to'o iha Jesus nia oin. Maibé iha uma laran ema nakonu. Ouvinte doben sira, Na'i Maromak nia liafuan ko'alia kapás tebetebes, i ohin ha'u sente vontade ha'u-nia fuan hodi hato'o Na'i Maromak nia liafuan hodi ita halo meditasaun kona-ba transportadór de macas. Wainhira ha'u haree ambulánsia sira, ha'u haree kondutór sira, ou sira ne'ebé ke servisu hamutuk, enfermeiru sira, sira ne'ebé ke servisu hodi ajuda ema. Ha'u haree katak wainhira sira para sira-nia ambulánsia, sira hasai husi sira-nia kareta maka oan ida hodi ajuda ema moras, ou hodi tulan ema moras. Entaun, ohin ha'u hakarak ko'alia kona-ba ida-ne'e, transportadór de macas. Na'i Maromak nia liafuan konta kona-ba iha joven ida ou iha ema ida ne'ebé ke nia la'o la di'ak. Tanba Na'i Maromak katak nia paralítiku, i nia la konsege la'o. I Bíblia dehan katak nia rona kona-ba Jesus, Jesus ne'ebé ke iha besik nia uma. Entaun, ema ne'ebé ke moras, nia hato'o ou nia fó sai ba ninia kolega sira ou ba ninia belun sira na'in-haat. Bíblia dehan katak ema na'in-haat hula nia ou tau nia iha maka hodi lori to'o iha Jesus ninia ain. Maibé Na'i Maromak nia liafuan dehan katak sira na'in-haat hasoru difikuldades boot ida. Tanba sira na'in-haat la konsege lori ema ne'ebé ke iha problema ida, ou ema ne'ebé ke la'o la di'ak, la konsege lori to'o iha Jesus ninia ain, tanba iha lubun boot ida. Ema barak iha fatin ne'ebé ke Jesus hanorin Na'i Maromak ninia liafuan. Entaun, Bíblia dehan katak sira foti desizaun hodi lori ema ne'ebé ke la'o la di'ak, hodi hulan ema ne'ebé ke la'o la di'ak. Sira foti desizaun hodi lori to'o iha uma kakuluk nia leten iha ne'ebá. I wainhira sira iha leten ne'ebá, sira buka meius hodi hasai tari-tahan ruma, hodi hasai buat ne'ebá, kaleen la hatene. I sira komesa hatún ema moras, ema ne'ebé ke la'o la di'ak, to'o iha Jesus ninia ain. Wainhira sira komesa hatún ema ne'ebé ke la'o la di'ak to'o iha Jesus nia ain, Na'i Maromak nia liafuan hanesan fó sai katak sira hotu hakfodak. Tanba sira admira tebetebes ema na'in-haat ne'ebá sira-nia fiar. Ema na'in-haat ne'ebá sira-nia domin ba ema ne'ebé ke la'o la di'ak. Ouvinte doben sira, iha momentu ida-ne'e ha'u hakarak halo konvida ita-boot hodi halo meditasaun hamutuk ho ha'u, tanba dala ruma ou dala barak, ita só hakarak simu de'it, ita só husu de'it, ita halo orasaun, ita husu ba Maromak, ou ita husu ba Maromak ema hodi mai ajuda ita, hodi mai konsola ita, hodi mai tulun ita, maibé dala ruma ita haluha mós hodi sai bensaun ba ema seluk. Entaun, iha momentu ida-ne'e, hanesan ohin ko'alia kona-ba transportadór de macas, Bíblia dehan katak sira na'in-haat konsege lori ema ne'ebé ke la'o la di'ak, sira konsege lori to'o iha uma kakulu ne'ebá ninia leten, i sira hatún to'o iha Jesus ninia ain. Jesus admira sira na'in-haat sira-nia fiar. Jesus admira tebetebes sira na'in-haat ho sakrifísiu boot, ho esforsu ne'ebé ke maka'as, sira konsege lori ema ne'ebé ke la'o la di'ak to'o iha Jesus ninia ain. Maka ema na'in-haat sira-ne'e, ne'ebé la'o to'o iha fatin ne'ebá, mai ita simboliza katak sira na'in-haat ne'ebá reprezenta ha'u, reprezenta mós ita-boot sira. Ita bele esforsu an, ita bele haka'as an, hodi sai bensaun ba ema sira seluk. Bíblia konta katak sira na'in-haat ne'ebá, sira uza ne'ebé ke sira foti biti ida ka sira foti maka ida, i sira konsege lori to'o iha Jesus ninia ain. Aleluias. Ha'u admira tebetebes, ouvinte doben sira. Tanba hodi ita hula ema ida, hodi ita kaer ema ida, hodi lori to'o iha uma kakulu nia leten, la'ós fasil. Difisil tebetebes. Maibé ha'u aprende ho sira tanba sira haka'as an, sira esforsu an, hodi aprezenta ema ne'ebé ke iha difikuldades, to'o iha Jesus ninia ain. Mai ita aplika ba ha'u, mai ita aplika ba ita, mai ita aplika ba ita hotu katak ita na'in-haat mós bele sai, ita na'in hira bele sai hanesan sira na'in-haat. Ita bele sai bensaun, ita bele lori bensaun ba sira ne'ebé ke presiza Na'i Jesus. Ema ne'ebé ke la'o la di'ak, mai ita uza tempu ne'ebé ke simbóliku katak simboliza koñese Na'i Jesus. Sira ne'ebé ke mamuk espirituál. Sira ne'ebé ke iha moras. Sira ne'ebé ke la konsege ba igreja. Sira ne'ebé ke kecewa, sira ne'ebé ke sente fraku espirituál. Com certeza, ha'u no ita-boot sira koñese ema ruma hanesan ne'e. Entaun, ita-nia papél hodi halo saida, ita-nia papél hodi bá to'o iha hasoru sira. Ita-nia papél hodi bá to'o iha sira, hodi dehan: Ha'u hakarak lori ó. Ha'u hakarak lori ita to'o iha Jesus ain. To'o iha Jesus ninia prezensa. Tanba ita fiar katak wainhira ita lori ema ne'ebé ke presiza bensaun, ema ne'ebé ke presiza milagre, com certeza Jesus bele transforma ema nia moris. Com certeza Jesus bele mós muda ema nia moris. Ha'u hanoin katak uluk ha'u mós hanesan paralítiku espirituál. Ha'u mós hanoin katak uluk ha'u hanesan moras espirituál. I Jesus uza ema ruma hodi lori ha'u to'o iha Jesus ninia ain. Agora ita-nia tempu. Agora ita-nia tempu hodi ita sai transportadór de maka. Agora ita-nia tempu hodi ita lori sira ne'ebé presiza bensaun, Sira ne'ebé ke presiza milagre ida. Sira ne'ebé ke presiza podér Maromak nian. Sira ne'ebé ke presiza transformasaun. To'o iha Jesus ninia prezensa. Ha'u hakarak enkoraja ouvinte sira hotu iha lokraik ida-ne'e. Mai ita sai ezemplu hanesan sira na'in-haat ne'ebé ke sira foti desizaun hodi abensoa ema ne'ebé ke la'o la di'ak. Mai ita sai foti ezemplu husi sira na'in-haat iha ne'ebá, ne'ebé sira foti desizaun hodi lori ema ne'ebé ke la'o la di'ak to'o iha Jesus ninia prezensa. Ha'u hakarak konvida ouvinte sira hotu, hodi ha'u no ita, ita sai katak ita sai abensoadu, hodi lori ema to'o iha abensoadór, maka Na'i Jesus. Mak wainhira ita lori ema ne'ebé presiza bensaun, ema ne'ebé ke presiza milagre, ema ne'ebé ke presiza transformasaun, ema ne'ebé ke presiza dame, wainhira ita lori sira-ne'e to'o iha Jesus ninia ain, com certeza, Maromak Na'i Jesus sei muda, sei transforma sira-nia moris. Ha'u hakarak konvida ita-boot sira hodi halo orasaun. Ita sei halo orasaun, karik Na'i Maromak nia liafuan kona ita-nia fuan. Karik ita hakarak dehan, pastór, ha'u fiar katak Maromak hakarak uza ha'u hodi lori bensaun mós ba sira liuhusi Na'i Jesus. Ita bele halo orasaun. Karik Na'i Maromak nia liafuan iha lokraik ida-ne'e ko'alia ho ita, hodi ita sai bensaun ba ita-nia família, ba ita-nia kolega sira, karik ita koñese ema barak ne'ebé seidauk koñese Na'i Jesus. Oras to'o ona hodi ita sai transportadór de bênção, transportadór de milagre. Mai ita halo orasaun hamutuk ho ha'u, mai ita halo orasaun. Aman Maromak Santu, iha fatin aas. Maromak, Ita-Boot nia liafuan agora iha momentu ida-ne'e, ema rihun ba rihun ne'ebé rona Ita-Boot nia liafuan, Señór. Maromak, tempu to'o ona para ami mós sai transportadór de makas. Tempu para ami lori ba ema sira seluk ne'ebé seidauk koñese Ita-Boot. Tempu mós hodi ami fó sai ba ema sira seluk katak Jesus muda, Jesus salva, Jesus transforma, Jesus liberta mós. Tempu hodi ami fó sai ba sira katak Jesus besik fila fali mai. Señór, uza ami ida ba ida konforme Ita-Boot nia hakarak. Maibé uza ami ba onra no glória Ita-Boot nian. Hanesan sira na'in-haat, Señór, ne'ebé sira foti desizaun hodi hulan ema ne'ebé ke la'o la di'ak, hodi lori to'o iha Jesus nia ain. I wainhira ema ne'ebé ke la'o la di'ak hasoru Jesus, Bíblia dehan, nia hetan kura kedas, i nia mós hetan salvasaun. Uza ami, Señór, para mós sai abensoadór, hodi lori Ita-Boot nia bensaun ba sira ne'ebé ke seidauk koñese Ita-Boot. Abensoa sira ne'ebé ke rona Ita-Boot nia liafuan, Señór. Ha'u halo orasaun hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Ita iha uma konkorda, dehan amén. Amén. Mensajen furak tebetebes, ya, dehan sai bensaun ba ita-nia maluk sira. Loos ka lae? Entaun ita sei hananu múzika ida, entrega ó-nia moris tomak ba Maromak. Ya, entrega ita-nia problema, entrega ita-nia moras, susar, ne'e hanesan mane na'in-haat ne'ebé ajuda ninia kolega hodi entrega ba Jesus, hodi fó kura. Tanba ita entrega ita-nia moris ba Maromak. I depois de múzika ne'e, i pastór sei halo orasaun hodi remata programasaun. Ó-nia moris tomak ba Maromak. ó-nia susar no terus hotu. Tanba iha nia naran buat hotu sai di'ak, di'ak liu ba oin nafatin. Bolu de'it Jesus nia naran, haraik an iha Jesus, fiar ba nia de'it bele ajuda ó. Bolu de'it Jesus nia naran, haraik an iha Jesus, Na'i Jesus sei fó domin rohan laran. Entrega ó-nia moris tomak ba, entrega ó-nia susar no terus hotu. Tanba iha nia naran buat hotu sai di'ak, di'ak liu ba oin nafatin. Bolu de'it Jesus nia naran, haraik an iha Jesus, fiar ba nia de'it bele ajuda ó. Bolu nia naran, haraik an iha Jesus, Na'i Jesus sei fó domin rohan laran. Bolu de'it Jesus nia naran, haraik an iha Jesus, fiar ba nia de'it bele ajuda ó. Bolu de'it Jesus nia naran, haraik an iha Jesus, Na'i Jesus sei fó domin rohan laran. Na'i Jesus sei fó domin rohan laran. Na'i Jesus sei fó domin rohan laran. Bolu de'it, bolu Na'i Jesus iha situasaun saida de'it, bolu Na'i Jesus. Ba ita-boot ne'ebé ke hakarak simu Jesus nu'udar Na'i, nu'udar Salvadór, konfesa ita-nia sala, dehan: Jesus, ha'u simu Ita-Boot nu'udar ha'u-nia Na'i, nu'udar ha'u-nia Salvadór. Ha'u hakarak konvida ita-boot sira hotu, karik ita-boot iha uma, mai ita halo orasaun, ohin loron domingu, mai ita halo orasaun profétika. Ita-boot sira hatene katak kona-ba situasaun vírus iha Timor, iha ita-nia rádiu sempre fó sai, ita simu orientasaun husi Estadu, ita tenke fase ita-nia liman, uza ita-nia máskara, mantein distansiamentu sosiál, maibé ita nu'udar kristaun mós ita bele halo orasaun, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran ita dehan, duni sai husi nasaun doben ida-ne'e. Mai ita halo orasaun hodi profetiza bensaun ba ita-nia nasaun. Aman Maromak Santu iha fatin aas, Maromak ne'ebé ke poderozu, Maromak ne'ebé ke Kriadór. Maromak uza ami para sai bensaun ba ema seluk, Señór. Uza ami para sai abensoadu, abensoadór ba ema seluk. Iha momentu ida-ne'e, Señór, ami halo orasaun hodi Ita-Boot bele nafatin abensoa ami-nia nasaun doben Timor-Leste. Maromak fó matenek ba autoridade sira, fó matenek, Señór, ba emprezáriu sira. Maromak abensoa ami-nia nasaun, husi tasi feto, tasi mane, husi lorosa'e to'o loromonu. Ami entrega nasaun doben ida-ne'e iha Ita-Boot nia liman. Maromak fó semana abensoadu ba povu, Señór. Iha servisu saida de'it ne'ebé ke ó-nia oan sira sei halo, abensoa sira, eskola, emprezáriu sira, autoridade sira, abensoa, ami abensoa nasaun doben ida-ne'e, i ami husu Ita-Boot nia bensaun espirituál, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran, ita iha uma hatán. Amen. Shalom, i Maromak fó bensaun. Oke, di'ak, ita-nia programasaun atu kultu transmisaun direta ba lokraik ida-ne'e to'o iha ne'e. Obrigadu barak ba maluk ouvinte sira hotu ne'ebé maka sintonia. Maromak fó bensaun ita hotu, até semana oin, se Maromak nia vontade. hamutuk fila fali, i ami-nia dezeju semana ida ne'ebé nakonu ho bensaun ba ita hotu. Maromak fó bensaun, ciao and bye bye.